king lagyo ning igpang po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Indungalamusing kekakedaranu Panaduan mo King Dios kekeng kailangan Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave Maria, panalangin niya bansaming daytan at ding sablang bansa tiyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantay ako, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang King banwat yatu, at kang Jesucristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliging upaya ning banalay Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa alalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya kareng mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tas siya banwo, makalukluk wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum kareng mabye ang pong mga mate. Sasalpantay ako King Banalay Espiritu, King Santa Iglesyang Katolika, King Pamisan Makdi Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasubli ng miedeng mete, at King Biela Nanggo. Amen. Igpami at ikabanwo, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwo. Inka kanan mi King Aldo, ibe mo kaya kami King Aldo ngeni, ang po'y patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami, e mo kaya pa isaol kintukso, nunay kabus mo kami King sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmuka King Grasyo, ingginon Diyos sa tsukeko, nuan ka kareng sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon po king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuka King Grasyo, ingginon Diyos sa tsukeko, nuan ka kareng sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuka King Grasyo, ingginon Diyos sa tsukeko, nuan ka karen sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya King Igpat, King Anak at King Espiritu Santo, Anti mo isadya ng ligaya, ibat king kamumulan, ngayon it manggaman king alananga. Amen. ding misteryo King Tula, ing mumunang misteryo, ing pamikatawa ng tao, ning anak ning Diyos. King kekang pamaminto, kinumikatawang tao, mitubod yaking yato, matbus king sa laning tao, enin makulada, din punaning mengabus, o induning ginong Jesucristo, induning Diyos,
iti kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya ti sulip anti banwa. Inka kanan mi king aldo, ibya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Emo kaya pa isawal kin tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, nuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at nuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, nuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko, nuwan ka kareng sablang babay, at tuwan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan na ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang galinas. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailangan king kekong pakalulu. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus, Pakaluluwan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, panalangin mo kami. Ikaduwang misteryo king tula, ing pamandalo ni kakamal-kamalan a Birhen kang Isabel. Kabuda balitan mo, Isabela, pinsan mo, sepupunan nilamnan niya, iba't king Diyos, iting kalam, Virgen Immaculada, indunaning mengabus, o induning Ginong Jesucristo, induning Diyos,
panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Ibami at ikabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan nilob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisaul kintukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ingatsyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Iba, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa Johnny Ligayo, ipati kamumulan, ngayon kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligay banwores sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailangan king kaya kang pakalulu. Kakamal-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluwad mo kami, Birhening Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ing katlong misteryo king tula, ing pangabait ng Jesucristo ang ginuta mo. King Bethlehem, miglayunan, pamanganak ka rin disan. Alang tinanggap minuman, ni bait ya, kalabangan.
panalangin mo kami. Igpami at ikabanwa, mi sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ang eni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. E mo kaya pa isawal kintukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mitmuwa king grasyo, ing ginon Diyos sa tsukeko. Nuan ka karan sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangay linasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligaya panwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailangan king kaya kong pakalulo. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica. panalangin mo kami. Ing ikapat ang misteryo king tula, ing pangadaw ng Nino Jesus king templo. Tinaon king templo, anak kapakamalan mo, nekilalan tinggino, mikabus king betoyatu, Virgen Immaculada, indunaning mengabu.
Induning Diyos, panalangin mo kami. Induning Diyos, panalangin mo kami. Ipami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ni loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal daw waldo, ibiya mo kaya kami kingal daw ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaul kintukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami kang makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at tsuke ka, nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman, imbunga ng atyan mo Yesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At timoy sa tiyaning ligayo, ipating kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apiling impyerno, iuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na ring lakwas mga ilan, king kiyakang pakalulu. Kakamal-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ikalimang misteryo, king tula, ing pangayakit ng Jesus, king templo. Kabanggalan me bat
tingya Jesus penintunan niya karin king templo disnan panaral ne ing kayarian ening makulada indunaning mengabus o induning ginung Yesu Kristo induning Diyos panalangin mo kami induning Diyos panalangin mo kami. Ikpami at ikabanwo, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisawal kintukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kaya makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karan sablang babay at tuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kikpat, kikanak at king Espiritu Santo. Antimoy sa Diyan na ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king ilanang linasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apiling impyerno, iuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo, lalo-lalo na rin lakwas mga kailangan king kiyakang pakalulo.
Kakamay-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluwan mo kami. Berheneng Santo Rosario, Panalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Panalangin mo kami. ing litanya ning Berheng Mario, Ginoo pakaluluwan mo kami, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo pakaluluwan mo kami, Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo pakaluluwan mo kami, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo, pakiramdaman mo kami. Diyos sigbabanwo, Pakaluluwan mo kami. Diyos sana kaming yaklub king yato, Pakaluluwan mo kami. Diyos sa Espiritu Santo, Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad Ameto nga Diyos, Pakaluluwan mo kami. Santa Maria, Panalangin mo kami. Santang Induding Diyos, Panalangin mo kami. Santang Birhending Birhenes, Panalangin mo kami. Indu ng Kristo, Panalangin mo kami. Induning Santa Iglesia, Panalangin mo kami. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. Indu walang kasalat-salat, Panalangin mo kami. Indung kalinis-linisan, Panalangin mo kami. Indu walang kayumanan, Panalangin mo kami. Indu walang malit king ema tulid, Panalangin mo kami. Indu walang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. Indung kairog-irog, Panalangin mo kami. Indung makapagmulala, Panalangin mo kami. Induning masampat ta usok, Panalangin mo kami. Induning meglalang, Panalangin mo kami. Induning mengabus, Panalangin mo kami. Berhen na kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. Berhen na sukat igalang, Panalangin mo kami. Berhen na sukat ibantuk, Panalangin mo kami. Berhen na mayupaya, Panalangin mo kami. Berhen na mapamakalulu, Panalangin mo kami. Berhen na matibay lupking mayop, Panalangin mo kami. salamining katuliran, Panalangin mo kami. luklukan ng kabyasnan, Panalangin mo kami. panibataning tulami, Panalangin mo kami. lulanan ng kabanalan, Panalangin mo kami. lulanan na sukat irangal, Panalangin mo kami. lulanan na makamal ng deborsyon, Panalangin mo kami. rosang epaisip aulago, Panalangin mo kami. tore ng David, Panalangin mo kami. tore ng marfil, Panalangin mo kami. balea ginto, Panalangin mo kami. kabaning tipan, Panalangin mo kami. pasbul ng banwa, Panalangin mo kami. tala ng munag, Panalangin mo kami. kamasmasan ding salunan, Panalangin mo kami. baksak dalan daring makasalanan, Panalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. mapangampod ka ring kristyano, Panalangin mo kami. reyna ng gangiles, Panalangin mo kami. reyna ring patriarkas, Panalangin mo kami. reyna ring ding apostoles, Panalangin mo kami. reyna ding martires, Panalangin mo kami. reyna ring confesores, Panalangin mo kami. reyna ding birhenes, Panalangin mo kami. reyna ding sablang santos, Panalangin mo kami. reyna emengas naking kasalanan na mano, Panalangin mo kami. reyna amiyuli banwo, kaladwat katawan, Panalangin mo kami. reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. reyna ning pamilyo, Panalangin mo kami. reyna ning karatunan, Panalangin mo kami. reyna ning meto ketawan, Panalangin mo kami. Koldero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Ginoo, patawaran mo kami. Koldero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Koldero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Mahapurey na indunaning pakaluluba purey na Deyu mo panaligan mi purey na Ikaw san mi ikeng pepalakwa na anak ng Eva Pangislawanan mi daralungan mi mga tatangis kening karinaning luwa Namunawari o ke kaming patulunan balikdan mo kami matang mapamakaluluba purey na ganakan mo kami
O tanga tinakeking sepunaning biemi, ibakit may Jesus, ibakit ke kami, ing bungang kanwananing sepupunan mo. O mapamakaluluo malugod, O mayo mong Birhen Maria. Bapo Reyno, indong mapamakalulu. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran at nabangnan, impengako ng Hesukristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning biyalananggo. Daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birheng Maria, apagirasan ming daptan ing kalamnando, at layong ming akamtan ing pangakuro. King uli na ng mga Jesucristong ginuta mo yanasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanang linasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanang linasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanang linasa. King lagyo ng Ipa, ampo ng Anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Aldo, aldo kang Maria, kagalek et malsinta, uling yaing kekeng Indu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuli, king reynang matas dili, ausan niyang Birhen Indu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuli, king reynang matas dili, ausan niya Birhen Indu, malugod kekeng tutu. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, king Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikaryo,
Mika online assembly, nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman talo, ding mapilan at testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzada de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan abanuo ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapag masusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapag masusyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon, karing kay katamong kapag masusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda, ring kay katamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayod pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Namo kami